Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Беллэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Къэралым и хьэлэмэтхэр хахуэу зыгъэзэщӏа щӏалэ. Лӏыхъужьыгъэм и орден нагъыщэр хэкӏуэда иужь къыхуагъэфэщащ Мырзей Мухьэмэд. Щӏэуэ ухуэнымрэ щыӏэхэхэм щыщу нэхъ быдэхэр зэгъэзэхуэжынымрэ. Илъэс бжыгъэфӏ хъуауэ абы телажьэ федеральнэ проект хэхам хиубыдащ Куэшхьэблэ еджапӏэри. Адыгэ жыг хадэхэр къагъэщӏэрэщӏэж. Лӏэщӏыгъуэ гъащӏэ зыпэщӏэкӏа жыгхэм я къудамэхэр зыӏэрагъэхьауэ ди щӏыналъэм щагъэтӏыс. Лӏыхъужьыгъэм и орден нагъыщэр хэкӏуэда иужь къыхуагъэфэщащ ди лъэпкъэгъу щӏалэ, операцэ хэхам хахуэу къулыкъу щызыщӏа Мырзейхэ Мухьэмэд. Жагъуэ зэрыхъущи, къэралым и хьэлэмэтхэр хахуэу зыгъэзэщӏа щӏалэм къыхудэхуакъым псэууэ и унагъуэм къекӏуэлӏэжу мамыр гъащӏэм гу щихуэн. Беслъэней щыщ Мырзейхэ я унагъуэм я къуэ закъуэ Мухьэмэд лэжьапӏэкӏэ Бытырбыху щыӏэт. Хэкупсэу сыт щыгъуи щыт щӏалэм гъэмахуэ кӏуам мурад щищӏам зыми яцӏыхуакъым зауэ здекӏуэкӏ щӏыпӏэм езыр щӏэлъэӏуу, плъыржьэрым зэрыхыхьар. Мухьэмэд операцэ хэхам зэрыкӏуар Мырзейхэ къыщащӏар мазэрэ ныкъуэрэ текӏауэщ. Арщхьэкӏэ зыри пэрыуэгъу хуэхъуакъым къэралым икърар иӏэу къулыкъу хуэзыщӏэну мурад зыхуэзыгъэувыжа щӏалэм. Хэт и дежкӏи наӏуэт Мухьэмэд лӏыгъэрэ гуеигъэрэ хэлъу хэкум и хъумапӏэм зэрыӏутынур. Ауэ и насып къихьакъым и щӏыналъэм къигъэзэжу унагъуэр игъэгуфӏэн. Мухьэмэд примеру псоми яхуэбгъэув хъунут икӏи зыкӏыпӏи зы ӏейкӏэ зыкъыхигъэщакъым, школым щеджами, техникумым щеджами, тэнэ щеджами, тэнэ щыӏами, фӏыкӏэ фӏэкӏа мыст иӏакъым зэгуэрым. И анэ и адэр жыпӏэни мыгъуэ. Обычно нормальнэ цӏыхухэ, уважаемэхэу занкӏэу псоми, къуаджэм псоми къацӏыхуу, псоми почитать ящӏу ахуэдэу щыт. Дэ тфӏэкӏуэдар нобэ, ноби ныджэби дыхуогъых. Хэщӏыныгъэм игъэгумэщӏ ӏыхьлыхэм, къуажэгъухэм, гъунэгъухэм, ныбжьэгъухэм яхыболъагъуэ Бытырбыху къикӏа, Мухьэмэд и гъусэу Украинэм къыдыщыӏа, зауэм къыдыхэта, Бодякӏэ зэджэ сэлэтыр. Абы игу къегъэкӏыж Мырзейр псом хуэмыдэу хахуэу икӏи гуейуэ абы къыдэкӏуэуи пэжу, щыпкъэу, цӏыху щабэу къазэрыбгъэдэтар. Къыхегъэщ ар гупым я унафэщӏу щыткӏэрэ, гъуэгу гъэлъагъуэ пашэу, текӏуэныгъэм хуэзышэ командир лъэщу зэрыщытар. Пэжу, Мырзейм военнэ ӏэщӏагъэ щхьэхуэ иӏэтэкъым. Арами, пӏалъэ кӏэщӏым къриубыдэкӏэрэ, лейтенант цӏэм нэсри, ебгъэрыкӏуэ отрядым и командири хъуат. Зэхэуэ гуащӏэхэм кӏуэрабгъу щхьэхуэхэр къыхуэзыгъуэт Мухьэмэд и гупым сыт щыгъуи и къалэнхэр зэфӏихт. Арщхьэкӏэ апхуэдэ зы ебгъэрыкӏуэныгъэр икӏэрей хуэхъуащ адыгэ щӏалэ хахуэм. Сэлэт гуейм и фэеплъыр игъэлъэпӏэну, Мырзейхэ ядэщыгъуэну къекӏуэлӏа Черкесск къалэм и военнэ комиссар Хвостиков Андрей фӏыщӏэ хэха яхуищӏащ цӏыху къызэрымыкӏуэ, хэкулӏ щыпкъэ, сэлэт ныбжьэгъу пэж къызыхэкӏа щӏалэ зэрагъэсам папщӏэ. Кӏэлэ цӏыкӏур си къэралыр сыхъумэну, ди сабийхэр фӏыуэ сгъэпсэуну, къэралым сыдэӏэпыкъуну джери кӏуэри хэкӏуадэри къытхуачэжа. Хуабжьу дэркӏэ ар гукъеуэ, ноби ныджэби тхуэгъэикӏкъым, тэнэми сабий хъупхъэтэкъым, тэнэми сабий щабэтэкъым, псоми зыгуэрэ яхуищӏэну хуейт, ядэӏэпыкъуну, закӏигъэкъуэну, адэ къуэшми пкӏэ хуищт, адэ шыпхъуми пкӏэ хуищт. Мы унагъуэр унагъуэшхуэт, ауэ пкӏэрэ щхьэрэ зи унагъуэ илъа унагъуэти, а сабийми ар зыхиубыда. Дрогушхуэ, дрокъей, хэт и сабии Алыхь къыщумыгъэщкӏэ. Псори дыкӏэпсэур дэ ди сабийхэраи, Алыхьым нэхъыфӏу щыӏэр къарит. А Мухьэмэду нобэ димыӏэжым, ящымыгъупшу, уей-уей, Мырзей Мухьэмэд жаӏэу, я Алыхь и цӏэр ягъэӏуу дунейм тетыну сабийхэр апхуэдэу тхуищӏхэ. Унагъуэм гъэсэныгъэ нэс щызыгъуэта Мырзей Мухьэмэд и гуауэ хъыбарыр зэхэзыхауэ зы цӏыху лъэныкъуэ къэнакъым абы и фэеплъыр ягъэлъэпӏэну мыхьэзыру. Щӏэныгъэ здызыӏэригъэхьа еджапӏэм щезыгъэджахэри къришэлӏащ адэ-анэмрэ шыпхъумрэ я нэщхъеягъуэр дагуэшыну. А псом езым яй дыдэу ялъытэ гъащӏэ кӏэщӏ хъуа беслъэней щӏалэм и кӏуэдыкӏэр. И гугъу ящӏыж сыт и лъэныкъуэкӏэ ар псэ къабзэу зэрыщытар. Гу къабзэрэ гу цӏынэрэ зиӏэ сабийт. Сыт щыгъуи зэгуэрым зы псалъэ ӏей къыжьэдэкӏауэ е къыдэмыдэӏуауэ дыцӏыхужкъым. Апхуэдэу фо цӏыкӏут ар. Ӏэдэб иӏэу еджа еянэ школым де адыгэбзэри фӏы дыдэу ицӏыхут икӏи ириуэршэрт икӏи щапхъэу сиӏэт. Мы цӏыкӏур сэ си племянник щхьэкӏэ жоуэ къэзгъанэтэкъым. Тескъузэт, арат япэ зыгуэрэкӏэ зыгуэрэм зимыгъэхьэзырамэ, япэ къэзгъэтэджу згъэпсалъэу сиӏа. Иджыпсту гупсысэ дыджхэм хилъэсауэ зэхэт щӏалэхэм куэд щӏакъым Мухьэмэд гуфӏэжу къазэрыбгъэдэтрэ. Абыхэм я фӏэщ хъукъым лӏыхъужьыгъэм и орденыр лъыкӏэ къэзылъэща ныбжьыщӏэ щхьэмыгъазэр езыхэм къадэгъуэгурыкӏуа ныбжьэгъу пэжрауэ зэрыщытыр. Хэкум и мамыр гъащӏэр хъумэным зи щхьэ хуэзыгъэтӏылъа Мырзейм иригушхуапхъэщ и адэ-анэри, и шыпхъу закъуэри, ипхъу цӏыкӏури. Мамхэгъ Беллэ, Михак Аракелян, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтыным телажьэ къулыкъущӏапӏэхэр щӏэуэ ухуэнымрэ щыӏэхэхэм щыщу нэхъ быдэхэр зэгъэзэхуэжынымрэ илъэс бжыгъэфӏ хъуауэ толажьэ федеральнэ проект хэха. 237 илъэсым а зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэшхуэм Амирокъуэ Ибрэхьим и цӏэр зезыхьэ Куэшхьэблэ гимназиери хагъэхьащ. Куэшхьэблэ еджапӏэм и щӏыбагъ пщӏантӏэр щхъуантӏагъэм щӏигъэнауэ и кум зыкъэгъэлъэгъуапӏэ итым цӏыкӏу-цӏыкӏухэр къепщӏэкӏауэ, махуэщӏхэр щрагъэкӏуэкӏыу щытауэ къыпхуэмыщӏэжыну, иджы ухуэныгъэр здекӏуэкӏ пщӏантӏэ хъуащ, жьы хъуа пкъыгъуэ унэм къыщӏахыжахэр щызэтелъу. Программэ щыӏэ, развитие образования жэуи абы зэрыхыхьам илъэситӏкӏэ щыкӏи дежьурэ щыта, ящӏахэм дайхъуэпса, дэкӏа зэманыр мис дэ доцӏыхури, Сабий мыбы щӏэсхэр сабийхэм къажыхь, сабийхэр допкӏейхэ. Зыгуэри якъута, зыгуэри зэтхъуэкӏа, директор сяпэ итахэри хуабжьу пылъахэ. Иджы мис ди насып къихьауэ ремонтыр щӏадза тхьэмахуитӏ хъуауэ цӏыхухэр йолэжьхэ. Иджысту ущӏыхьэмэ, ещанэ этажри, етӏуанэ этажри икӏи къэудыныныр яуха. И кӏуэцӏым ущӏыхьэмэ плъагъури аращи, блын къаудынам нэмыщӏу абы къыкӏэрыщэщахэри къыщӏашыжащ, лъэгущӏэр иракӏэмэ, къэчэначэ имыщӏу, зэдэкӏуэу тӏысауэ щытын папщӏэ, лъэгум илъа пхъэбгъужьхэри псори къратхъыжащ. Блынхэр тхуащӏыжынухэ, адрей полхэр тхузэрахъуэкӏынухэ зы къэмынэ, бжэхэр тхузэрахъуэкӏынухэ, пластиковэ щхьэгъумбжэ хэлъхэр, ауэ щхьэгъумбжэ къэсхункӏи бгъуэрдыхьурэ хьэфэ дэлъыр износ иӏэм икӏи ари тхузэрахъуэкӏыну щытщ. Кабинетхэм цӏыкӏу гуэрэхэр иӏэхэти, блын гуэрэхэр дедгъэхыжахэ, кабинетхэр нэхъ ину хъунухэ, нэхъ нэху хъунухэ. Зэгуэгъэхьэжауэ. Тӏэ, зэгуэгъэхьэжауэ. Абы пэмыщӏыжу музейр куэд щӏауэ ди гум илът, зэрыколлективу псоми ди гум илъти, музей икӏи къытхухагъэкӏыну жаӏа. Абы пэмыщӏыжу иджысту Министерство образованием хуабжьу изменение куэд иӏэхэ, Центр детских инициатив жэуэ иӏэ. Абы щхьэкӏи зы пэши къыхэдгъэкӏыну. Мо щхьэгъумбжэ иджысту жыжьэу уплъэмэ плъагъу хаудагъитӏыр щӏыхаудар ара. Стройматериалыр абыкӏэ драхьей, кранкӏэ драхьейри, абдей щӏахьэри нэхъ Ари халъхьэжыну Алыхьым жиӏэмэ. Коммуникацэхэм я гугъу пщӏымэ, псори щӏэуэ ирашэлӏэнущ, бжьамий улъияхэм я пӏэкӏэ илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ къэбгъэсэбэпми зыри къызыщымыщ пкъыгъуэхэм къыхэщӏыкӏауэ. И фасадрикӏэ ящӏыну школым и ӏуплъапӏэр, пщӏантӏэ кӏуэцӏыр тхуащӏыну апхуэдэу догугъэ, апхуэдэу щытхэщ. Щхьэгъубжэхэр щызэрамыхъуэкӏкӏэщ, и щхьэр щызэрамыхъуэкӏынукӏэ ахэр а жыпӏахэр ящӏми хъуну плъагъурэ-тӏэ, ар икӏи пэжщ, ауэ мыбы езыхэм я проектировщик къэкӏуахэ, я сметэ къэкӏуа, сметчикхэр къэкӏуахэ, ахъшэр ящӏахэщ, ауэ Къикӏмэ, мохэри ящӏыну. Нтӏэ, дыдэкӏкъым, вот. Уэ дэнэ ущыпсэурэ жысӏэнут, уи лэжьапӏэ пэшыр дэнэ уэ зи? Котельнэм деж пэш цӏыкӏу архиври сытри тхьауэ, зы стол згъува, компьютерыр згъувауэ абдежым сысщ, зи. Абы укӏэлъыплъын хуей, да, Укӏэлъыплъын хуей, яжепӏэн хуей, куэд щӏакъым класс къэсыхункӏэ родительский комитетым къезджахэ псори икӏи председательхэр. Къэкӏуа классу хъуам яйр. Ауэ къэкӏуар зэрыщытыр ара, дэ ди дей председатель родительский комитет псори бзылъхугъэ защӏэ. Ауэ селъэӏуа фи щхьэгъусэ, фи дэлъху, фи адэ, Сэ сцӏыхурэ фи пщыжь, нобэ штукатуркэ ящӏмэ, хэзыцӏыхукӏ фиӏэмэ къэвгъакӏуи. Ягъэ кӏынкъым иреплъи, мис мыр тэрэзу ящӏ, мис мыр тэрэзу ящӏкъым жоуэ сэ сыт щыгъуикӏи сыхьэзыр. Сэ сымастеркӏэ, мастерыр еплъмэ, Уэзир мы ящӏыр тӏэкӏу сигу нэскъым жоуэ жызыӏэм къыдэсщтэну апхуэдэу хьэзыру дыщытщ-тӏэ. Еджакӏуэ щитӏым щӏигъум дэнэ деж атӏэ хэщӏапӏэ яхуэхъуар мыбдеж зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхур зэлъэщӏагъэхьэху? Абы и жэуапри къыдитащ гимназием и унафэщӏым. Ремонтыр щыщӏэддзэным щыгъуэм проблемэ куэд къэува. Проблемэ куэд, куэд къоув. Сабийхэр гъэшхэн хуейхэ, сабийхэр нэмыщӏ еджапӏэ пшэн хуейхэ. Хуабжьу сыхуэарэзы Зеикъуэ школым я директорым, Ботэщей школым я директорым, глава ди глава администрацэм, адрей ди начальник управления Жаннэ Сидакъым, пряму школхэр даже нобэ дэ дынэкӏуэн, нобэ дэ дынэкӏуэн жауэ апхуэдэу автобусхэр къыддоӏэпыкъухэ. Зы сабий, зы сабий и ӏэр иӏэту уэрамым тедгъэткъым. Здэтшэр икӏи Малая Зеленчук школра, ауэ хуабжьу указание, даже под роспись ознакомить сщӏахэ приказым, сабийр къыкӏэрыхуамэ, всё, кӏуэжынукъым. Нэхъкӏэ езым и ӏэ иӏэту къыпэщӏэхуа машинэкӏэ едгъэхынукъым. Япэм тедзэщу яӏэу щыта я хьэкушхуэр зыщӏэтыр, унафэщӏым зэрыжиӏауэ, езым и лэжьапӏэ пэшри, къулыкъущӏапӏэм и архиври, еджапӏэм и тхылъхэр зыщӏэлъ библиотекэри мыбы къагъэӏэпхъуащ. Иджы мыбдеж директорри къуажэ тхьэмадэри ухуэныгъэшхуэм здыкӏэлъыплъ щӏыпӏэ хъуар. Я насып къихьмэ, сентябрым и зым ехъулӏэу щӏэтӏысхьэжыным поплъэ. Къарнэ Заремэ, Мыкуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. 243 илъэсым и егъэджакӏуэ нэхъыфӏ Урысейпсо зэпеуэм ягъэкӏуэн щӏыхьыр къэлъэщыным щӏобэн къэралышхуэм и хэгъуэгухэм я егъэджакӏуэхэр. Абы и лэжьыгъэм щӏэгъэхуэбжьауэ хэтщ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ и къулыкъущӏапӏэу хъуам къабгъэдэкӏ егъэджакӏуэ жыджэрхэр. Иджырей егъэджакӏуэм щӏэныгъэ иритыным нэмыщӏу, творческэ бгъэдыхьэкӏэщӏэхэр къигъэлъэгъуэнуи и пщэ къыдохуэ. Спутник купсэм и деж тхьэмахуэ блэкӏам щызэхэтат икӏэрей зэпеуэри, республикэ жюрим хэтхэм ар щӏаплъыкӏри япэрей увыпӏищыр къэзыхьа егъэджакӏуэхэм я цӏэхэри къраӏуэжащ. Япэ увыпӏэр хуагъэфэщащ Жэгуэтэ къалэм и етхуанэ еджапӏэм есэпымкӏэ и егъэджакӏуэ Каркмазов Заур, етӏуанэр Ипщэ Тебэрды еджапӏэм информатикэр щезыгъэдж Азаматов Къурмэн, ещанэ увыпӏэр къылъысащ Жьакуэ курыт еджапӏэм и деж пэщӏэдзэ классхэр щезыгъаджэ Бахътыр Юлэ. Къинэмыщӏу иджыри зы зэхьэзэхуэ ин щызэхэтащ ди хэгъуэгум. Анэдэлъхубзэмрэ литературэмрэ и егъэджакӏуэ нэхъыфӏ Урысейпсо зэпеуэм и щӏыпӏэ къэпщытэжыныгъэ ӏыхьэр Къэрэшей-Шэрджэсым щызэфӏагъэкӏащ. Егъэджакӏуэхэр пхыкӏащ егъэджэныгъэ ӏэзагъхэр къыздагъэлъэгъуа этапхэм. Щӏэныгъэмрэ зэфӏэкӏ зэхуэмыдэхэмрэкӏэ здызэхъуэж ӏуэхугъуэм кууэ хэтащ Хьэбэз куейм и егъэджакӏуэхэр икӏи етӏуанэ увыпӏэр къыщихьащ адыгэбзэмкӏэ Инжыджышхуэ илъэс куэд хъуауэ щезыгъаджэ Мыжей Маргаритэ. Псом къыдэкӏуэу зэпеуэм ипкъ иту ирипсэлъахэщ Урысей Федерацэм ис лъэпкъхэм я бзэхэр яхъумэжын папщӏэ унагъуэхэр къыхэша зэрыхъуным. Апхуэдэ къабзэуи къекӏуэлӏахэм папщӏэ щӏэнхабзэ зыплъыхьыныгъэхэр, зекӏуэхэри щыӏащ. Хьэбэч Умар и цӏэр зезыхьэ егъэджэныгъэмкӏэ колледжым тхьэмахуэ кӏуам щекӏуэкӏащ ӏэщӏагъэлӏхэр чемпионатым ипкъ ит дерс зэӏуха. Егъэджакӏуэ хъуну зызыгъэхьэзырхэм я зэфӏэкӏхэр къыздагъэлъэгъуа зэпеуэм хиубыдэ ӏуэхугъуэм щыӏащ ди тезых гупыр. Какие детали мы еще не использовали для нашей поделки? Листочки. Листочки, правильно. Сколько у вас их у каждого? Два. Два. Эти листочки вы с двух сторон прикрепляете к своему тюльпанчику. Литературэмрэ дыкъэзыухъуреихь дунеймрэ егъэджэным ехьэлӏа дерсхэм къыщагъэсэбэп лъагагъ зэхуэмыдэхэр къызэрагъэӏурыщӏэр къагъэлъагъуэ педколледжым щеджэ ныбжьыщӏэхэм. Етӏуанэ ещанэ курсым хэсхэм ягъэзэщӏа лэжьыгъэхэм еузэщӏ егъэджэныгъэм и къэухьыр. Зэпеуэм къигъэув хабзэхэм тету тӏурытӏурэ е щхьэхуэ-щхьэхуэурэ ягъэзащӏэ я пщэрылъхэр. Дэ ди колледжым илъэс етӏуанэ хъуауэ а профессионал чемпионатыр щокӏуэкӏ. Ар щӏекӏуэкӏыр ди егъэджакӏуэхэм я ӏэщӏагъэр, я пщӏэр ягъэлъэгъуэн папщӏэ молодежь профессие къыхэзыхахэм яфӏэгъэщӏэгъуэну, ягъэлъапӏэу ирилэжьэн папщӏэ. Сэри сыхуейщ чемпионатыр екӏуэкӏыху волонтеру сылэжьэну, гъэщӏэгъуэн ягъэлъагъуэхэр сигу изубыду, си лэжьыгъэм къэзгъэсэбэпыжын папщӏэ. Дерсхэр жыджэру екӏуэкӏащ. Студентхэм я щӏэныгъэхэм зэрыхагъахъуэ технологиехэри къагъэсэбэпкӏэрэ, мыпхуэдэ зэпеуэхэм зыхуагъэхьэзыркӏэрэ къапэщылъ егъэджэныгъэ лэжьыгъэр нэхъ лъагэ, нэхъ убгъуа ящӏынущ. Мис аращ ӏэщӏагъэлӏхэр чемпионатри къыщӏызэрагъэпэщар. Адыгэ жыг хадэхэр къагъэщӏэрэщӏэж. А ӏуэхугъуэм жыджэру холэжьыхь Хьэбэз куейм и дежи лӏэщӏыгъуэ гъащӏэ зыпэщӏэкӏа жыгхэм я къудамэхэр зыӏэрагъэхьэурэ ди щӏыналъэм щагъэтӏыс. Лъэпкъ ӏэщӏагъэжьыр зи жыг хадэм къыщытӏэпӏыжахэм хуэгъэзащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Зекӏуэ гъуэгу фӏащри мазэ зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, адыгэ жыг хадэжьхэм пызыщӏэ лъагъуэм теувауэ щытат хэгъуэгум икӏауэ щӏалэ гуп. Шапсыгъ щӏыналъэр къызэхэзыкӏухьу жыг хэплъыхьахэм я къуэпс зыӏэрызыгъэхьахэм ящыщщ хьэбэздэс Адышэс Азэмэти. Икӏи гъатхэ махуэ гуапэхэр къегъэсэбэпри, кхъужьӏэрысэ хэплъыхьахэр къызыпыкӏэну жыгыщӏэхэр хелъхьэр. Кӏэмрыгу Аслъэн Амин и къуэр абы хуабжьу етауэ щытщ. Ара дызэзыпхар. Мейкъуапэ дэс мы ӏуэхум хэлэжьыхьхэмрэ дэрэ дызэзыпхар ара. Ауэ дэ ди къуажэ зэрыжысӏауэ Мысрокъуэ Казбек Сулътӏан и къуэм ӏуэхур къиӏэтри, иужькӏэ хасэм дей тхылъ ягъэхьэзырри, Мейкъуапэ дыкӏуа. Азэмэт и ӏэщӏагъэкӏэ биологщ, жыг гъэкӏыным ехьэлӏа ӏуэхугъуэ къэси щӏэныгъэкӏэ зэрыпыкъуэкӏын хуейр ецӏыху. Адыгэ жыг хадэжьхэм къыщыкӏыу щыта жыгхэр къапщтэмэ, ахэм яӏэжщ бгъэдыхьэкӏэ щхьэхуэ, илъэс щэ бжыгъэкӏэ пхъэщхьэмыщхьэ жыгыр къыбдекӏуэкӏыну ухуеймэ, ахэм утемытуи хъунукъым. Мы лъабжьэр мыӏэрысэ жылэ мыдей къуажэм ди къуажэ щӏалэ Кабала Сулътӏан жоуэ абы хилъхьэри лъабжьэр къигъэкӏа. Мы къудамэ цӏыкӏур Шапсыгъым къитха. Иджы мыр мыбы пыдгъэкӏэнущи, зэрыубыду къару игъуэтмэ, адэкӏэ псалъэм папщӏэ уэ уэстынущи, фи дей хэплъхьэнущи укӏэлъыплъыну. Пыдгъэкӏар кхъужь лъабжьэр мыӏэрысэ. Ахуэдэу хьэ щыт жыпӏэмэ, жылэм къибгъэкӏыкӏа лъабжьэм пыбгъакӏэмэ, илъэсищэ, щитӏ, щищ, щиплӏ мэпсэу жыгыр. Иджы тучаным ящэхэм хуэдэкъым, илъэс тӏощӏ. Къыпыкӏэныр кхъужь? Къыпыкӏэныр кхъужь дэ. Мохуэдэу зэхуэпхьэса иужькӏэ махуищ-плӏыкӏэ псым хэту хуабапӏэ гуэрым богъэуври. Итӏанэ хыболъхьэ. Кхъужь лъабжьэм кхъужь пыбгъэкӏатэмэ хъунутэкъэ зэ? Хъуну. Кхъужь лъабжьэм кхъужь пыбгъакӏэми мэхъу, мыӏэрысэ пыбгъакӏэми мэхъу. Мыӏэрысэм мыӏэрысэ пыбгъакӏэми мэхъу, кхъужь пыбгъакӏэми мэхъу. Азэмэт темыӏэбэу къанэкъым кумбым ибгъэзэгъа жыгыщӏэм ятӏэр зэрыкӏэщӏэпкӏутэжын хуейми. Куэдым зэращӏым хуэдэу ар лъакъуэкӏэ быупӏэу щӏыгулъми, иджыри къару зымыгъуэта къудамэми уегуауэ хъунукъым. Япэрауэ, жьы тыншу хуэшэкъым, жьыр кӏуэцӏрыхьэкъым. Етӏуанэрауэ, езыр амырами уӏэгъэ иӏэ, мы лъабжьэр иджысту къарууншэ. Псы зэришэ, зэрышхэ цы цӏыкӏу лъабжьэм тетхэр ахэр екъутэ лъакъуэ. Мыдей щӏыгур щабэщи утеувэми ягъэ кӏынукъым, ауэ нывэ хэлъынкӏи мэхъу, щӏыгур быдэу щытынкӏи мэхъу. Ахуэдэм и зэран екӏыну. Ауэ ӏэкӏэ тыботхъуэжри абыкӏэ зэфӏокӏ. Ӏэкӏэ тызотхъуэжри, мис мыхэр ахуэдэу хэслъхьа. Бжьыхьэр къэсмэ, пщӏы бжыгъэ хъууэ зэпэгъунэгъу дыдэу хэса хъуа жыгыщӏэ цӏыкӏухэр здитыну щӏыпӏэхэм ягъэкуэшыжынущ. Ягъэӏэпхъуэнущ еджапӏэ сабий сад пщӏантӏэхэм. Абы адэкӏэ пищэну щогугъ адыгэ жыг хадэхэм я тхыдэм. Жыгыщӏэ хилъхьэм къыщымыувыӏэу адыгэ жыг хадэжьхэм къыпаха къудамэхэр Азэмэт пегъакӏэр илъэс зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, къищэхуу игъэтӏыса жыгыщӏэхэм. Абы я узыншагъэми, я гъащӏэми хигъахъуэу аращ. Мис мыхуэдэ инагъ иӏэу къыдогъуэтри. Апщыгъуэра нэхъыфӏу щищтэныр? Уелэжьыну нэхъ тынш абы. Мохуэдэу псыгъуэ цӏыкӏум уеӏэбыну гугъу ехь, ухэтыну апхуэдэу. Мыхуэдэр нэхъ тынш. Мис мыхуэдэу лъэныкъуитӏымкӏэ тыдоупсыкӏри, итӏанэ мыдей абы хуэдизу къудамэ къыхыдох, ари пыдоупщӏ, зэгудогъэжри тыдогъэувэ. Къудамэкум ибогъэувэ зэрыхъумкӏэ, ара Азэмэт? Зэпыгъэкӏапӏэм тӏуащӏэ-щащӏэу кърешыхьэкӏыж жьы зымыгъэкӏуэну медицинэм къыщагъэсэбэп ӏэлъэм щыщ ӏыхьэрэ ткӏуаткӏуэ пычахуэрэ. Мыбдеж нэхъыщхьэр зы хьэуа ӏубыгъуи зэран хуэмыхъуу къудамитӏым я псы жапӏэхэр зэтехуэныращ. Азэмэт, мыхэр дэнэ къикӏа жыг? Мыхэри Пэнэхэс къуажэм къыдэтша дэ цӏыкӏу. Мыбы и мыхьэнэр адрей дэ цӏыкӏум елъытауэ адрейхэм хьэпӏацӏэ хьэпӏацӏэ еуэу щытщ. Мыр абы полъэщ, сыту жыпӏэмэ хьэпӏацӏэм зыщиужьымрэ мы дэ цӏыкӏум и фэр быдэ щыхъумрэ зэтехуэкъыми, пари хуещӏэкъым. Адрей теплъэгъуэ зиӏэ дэ цӏыкӏухэр ишх щхьэкӏэ. Абы пари хуещӏэ. Гъэщӏэгъуэнкъэ лъэпкъым и жыг хадэ щӏэнхабзэр здынэса лъагапӏэр? Кхъужьӏэрысейм удэӏэбейрэ мыӏэрысэ тхъуэплъхэри къыпыпчу, мыӏэрысейм зыхуэпшиймэ, кхъужь хэплъыхьахэри уи ӏэмыщӏэм къихутэу, а пхъэщхьэмыщхьэхэр лӏыщӏыгъуитӏым хэпсэухьхэми я ӏуэхуэу. А гъуэгуращ ноби зытеувэжауэ къатӏэщӏыжыр лъэпкъым и цӏыхухэм. Ещэр Муминат, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адыгэ жыг хадэжьхэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным ехьэлӏауэ Адыгеймрэ ди хэгъуэгум щыпсэу адыгэхэмрэ я зэпыщӏэныгъэр быдэ хъуащ. Абы и нэщэнэу Шапсыгъ щӏыналъэм къикӏахэм Кавказ зауэжьым хэкӏуэдахэм я фэеплъ музейм и пщӏантӏэм щыхасащ ди щӏыпӏэхэм къыщымыкӏ щхъуэмчыжыгыр. Мы ӏуэхугъуэ щхьэпэм адэкӏи гъащӏэ иӏэну, лъэпкъым и бынхэр уэру хелъэсэжыну щогугъхэр. Тхьэмахуэ блэкӏам щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм ягъэлъэпӏащ я ӏэщӏагъэ махуэщӏыр. Илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ гурэ псэрэкӏэ хуэлэжьахэм ящыщщ нобэ жьыщхьэ махуэ хъуа Зеикъуэдэс Абидокъуэ Хьэзрэт. Щӏэнхабзэм и ветераным теухуа махуэщӏ псалъэр игъэхьэзыращ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Блэкӏа лӏэщӏыгъуэм и блыщӏ гъэхэм я пэщӏэдзэ дыдэм техуат Абидокъуэ Хьэзрэт и щӏалэгъуэу щэнхабзэм хуэлэжьэну щыувам. Адыгэ щэнхабзэр утыку ихьэну и пщэ къыдалъхьэри, къуажэ клубым и директор ящӏат Бахътыр Рэӏуф районым и щэнхабзэ къулыкъум щитхьэмэда лъэхъэнэм. Абидокъуэ Хьэзрэт и гъусэт художественнэ унафэщӏу пшынауэ ӏэзэ Къэзанокъуэ Лолэ, куэд темыкӏыуи къуажэ клубым щӏалэгъуалэ зэчиифӏэхэр, уэрэд жызыӏэфхэр, къафэфхэр кърашалӏэу щӏадзат. Школ территориехэм икӏэ щыта зы клубыжь гуэрэ. Абы илъэс пщыкӏутхукӏэ сыщылэжьа а помещением. Смотрхэми куэдрэ дыкӏуа грамотэхэм ярытхэр псори. Нтӏэ, нтӏэ, абы къегъэлъагъуэ жыӏэ. Абы къегъэлъагъуэри, первый местэри ӏэджэри къэтхьа, второйри къэтхьа, всё равно илъэс къэсыхункӏэ смотр ирагъэкӏуэкӏти, абдежым дей фӏыуэ зыкъэдгъэлъагъуэт. Щӏалэгъуалэ къыдэкӏуэтеймэ зэбгрыкӏыжт, хэт еджакӏуэ, хэт лэжьакӏуэ кӏуэурэ. Итӏанэми, ахэм хэтыр кӏащхъэ ящӏтэкъым. Зэпымыууэ лажьэ ансамбль яхуэхъуат нэхъыжьу къуажэм дэсхэр къызыхаша гуп гъэщӏэгъуэнри. Клубыщӏэр Минрэ щибгъурэ ищӏрэ тхурэ гъэм къызэӏутха. Итӏанэ уже нэхъыфӏыжу дылэжьэн хуей къытхуагъэуври, абдежым дей а молодежь мыстэ щӏалэгъуалэ ансамблыр диӏа, иужькӏэ минрэ щибгъурэ ищӏрэ блырэ гъэм, илъэситӏ текӏауэ. В общем, дызэчэнджэщри Лолэрэ сэрэ, Лолэ художественный руководителу лажьэт. Апщыгъуэми, давай, в общем, мыпхуэдэ лӏыжь, фызыжь ансамбль зэдэгъэгъэпэщ жытӏэри. Илъэс ипэкӏэ апхуэдэ Куэшхьэблэ дей къыщызэрагъэпэщати, ар плъапӏэ фщӏа къыщӏэкӏын ара? Ари хэтщ. Итӏанэ Инжыдж-Кӏыкӏуни мис а Бленауовым зэригъэпэща Сэбэкынэ сымэ, значит, ари хэтщ. Ари тцӏыхужу тлъэгъуати. Лӏо дэ къыщӏэзэдмыгъэпэщынур жыза. Мохэм щаӏэкӏэ. Дэ дытегушхуащ сытми, дытегушхуэри ар ауэдэу щыхъуар январь, январым и пщыкӏуийрат а мыслыр ди щхьэм къыщихьар. Минрэ щибгъурэ ищӏрэ тхурэ гъэр къыщӏыхэсхар ара. Октябрьская социалистическая революцэр илъэс блыщӏ хъут. А илъэсым. Абы дыпежьэнут. Абы пэмыщӏыжу минрэ щибгъурэ тӏурэ гъэм къалъхуат Дыщэкӏ Мухьэмэд. Абы и цӏэр фӏэтщын жытӏэри, а тӏум вообще тедухуэхьа революцэмрэ Мухьэмэд Пщыкъан и къуэмрэ я юбилейнэр. Мы хэгъуэгум зы лъахэ къинатэкъым Пшэплъ ансамблыр къыщымыфауэ, уеблэмэ ди областым и гъунапкъэхэм ибэкъукӏат Зеикъуэ нэхъыжьхэм я цӏэр. Хьэбэз районым и щэнхабзэ гъащӏэм апхуэдэу лъэ быдэкӏэ Хьэзрэт хэтт, абы и гъусэт нэгъуэщӏ зы ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэни. Ар хуабжьу дихьэхат шахмат джэгукӏэм. Хьэзрэт иджыри цӏыкӏунитӏэт и шынэхъыжь ӏэпэӏэсэ Хьэмзэтым ӏэкӏэ хуищӏу шахмат пхъэбгъумрэ абы тетыну пкъыгъуэхэмрэ къыщыхуихьам. Мы уи бгъум щытыр ауэ сытми щыткъым. Мыр сыт щыгъуи зэтет къыщӏэкӏын, Хьэзрэт. Зэтет, зэтет. Нтӏэ. Мы столым тетщ. Нтӏэ, нтӏэ. Алик къокӏуэри Фоджэгу. Доджэгу. Абы тӏури фызэрыхэгъащӏэ къыщӏэкӏынкъым. Тӏури республикэм нэхъ лъэщ дыдэу ититӏу дауэ фызэдэджэгурэ? Нтӏэ, ар дэ цӏыкӏуу мы шахматыр си къуэш нэхъыжьым. Ремесленный училище жэуэ дэта Черкесск. А ремесленный училищэм де станокхэм де пхъэм къыхищӏыкӏри, минрэ щибгъурэ тхущӏрэ щырэ гъэм. Пхъэм къыхищӏыкӏщ аби къытхуихьа. Сэ третий классым седжэт апщыгъуэм. Алъандэрэ текӏыжа илъэс бжыгъэм еплъ, ауэ а пасэрей джэгукӏэ губзыгъэр ӏэщӏыб ищӏакъым, уеблэмэ ноби районым и шахмат федерацэм и курыкупсэм хэтщ, зэпеуэхэм я хьэкумхэр щищӏэу. Шахматым мы къуажэм щӏыпӏэшхуэ щеубыд, республикэм и чемпионатхэм пашэныгъэхэр къыщахьу. Щэнхабзэращи, иджырей гъащӏэм зыкъыкӏэрагъэхукъым, Пшэплъым и цӏэр зэрехьэ нобэ лажьэ гупми, атӏэ аращ ноби Хьэзрэт къилэжьам щӏригушхуэр. Къардэн Заремэ, Мыкуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэр техьэ телъщ. Жьыр ипщэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-плӏым нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус тӏощӏрэ плӏыкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибл иӏыгъынущ. Хьэбэз къуажэм и деж нобэ махуэм хуабэр нэсынущ градус тӏощӏрэ щым, жэщым градусибл иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус тӏощӏрэ плӏыкӏэ хуабэр дэкӏуеинущ. Жэщым иӏыгъынущ им нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ щыкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусыр бгъум тетынущ.